אז איך האב געוואלט פרעגן וועגן לאדזש ווייל ווען ווען מען לייענט ליטעראטור וועגן לאדזש דערציילט מען וועגן א שטאט וואס איז שמוציג דער ווייל זענען דא אסאך פאבריקן, צו איז דאס נאר ס'איז נישט בלויז די פאבריקן, נאר מ'האט געזאגט אז ס'איז א פארקאפטשעטע שטאט פון רויעך פון די קאמינען פון די פאבריקן, אבער לאדזש איז געווען א שטאט, אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, די יונגסטע שטאט, ס'איז נישט געווען קיין קאנאליזאציע, sewage, מ'האט ערשט אנגעהויבן אין 1936 צו בויען אין די נייע געגנטן פון לאדזש האט מען אנגעהויבן צו קאנאליזאציע, אזוי אז ס'איז געווען די אין גרעסטן טייל קיין toilet איז נישט געווען, ס'איז געווען ווי מ'זאגט אין ענגליש איז latrines, כ'וועל גיין באשרייבן די די קלאזעטן ווי מ'האט געזאגט אין פוילן, איז מענטשן וועלן דאס נישט פארשטיין, ווייל דאס איז געווען די גרעסטע טייל, ספעציעל אין באלעט. אין באלעט ווי ס'האבן געוואוינט צענדליגע טויזענטע אידן. אבער די האט מען געזען אין די לופט אז. זיכער דעם רויך, מ'איז געווען צוגעוואוינט צו דעם, צו דעם, צו דעם רויך און צו דעם געשמאק, פארשטייט זיך, פאר דעם זענען די הייזער געווען פארקאפטשעט, ווי מ'זאגט אין אידיש, זענען געווען, זענען נישט געווען שמוציג, זענען נאר דאס אלץ איז געווען גרעסטן טייל פון רויעך. און די ארעמקייט איז געווען נישט צו באשרייבן, אסאך אידן האבן געוואוינט אין קעלער שטיבן ווי ס'איז קיין פאדלאגע נישט געווען, ווען ווי ס'וואסער איז גערינען פון די ווענט, איך בין איך האב געזען אסאך אזעלכע שטיבן ווי ס'פענסטער איז געווען אין די הייעך פון טראטואר, פון די pavement. געקאנט אין אין זאמד איז געווען די פאדלאגע, די floor, די פאדלאגע איז געווען זאמד, די ארעמקייט איז געווען אומבאשרייבליך, פארשטייט זיך אז די היגיענע איז נישט געווען אזוי גרויס, ווען ווי מיר האבן געוואוינט אין די גרעסטן טייל אין באלעט איז געווען די וואסער האט מען געמוזט נעמען פון א נישט קיין ברונער נאר א פלימפ האט מען גערופן ווי מען האט געמוזט מיט פלימפן דאס וואסער, און ווי א מענטשן האבן געוואוינט אויפן דריטן שטאק האט מען געמוזט נעמען דאס וואסער ארויף, און ווי צו גיסן דאס וואסער איז נישט געווען ווי אויך, נאר ווי מיר האבן געוואוינט האבן מיר בלויז געגאט נישט קיין וואסער אין די שטוב, נאר ס'איז געווען מ'האט געמוזט ברענגען וואסער, מיר האבן געוואוינט אויפן דריטן שטאק, אזוי אז מיר האבן געמוזט נעמען ס'וואסער ארויף אויפן דריטן שטאק, נאר מיר האבן געגאט בלויז ווי מ'האט געקאנט אראפגיסן, נישט קיין ברידיג וואסער, נאר ריין וואסער, מ'האט אביסל נישט אזוי ריין וואסער אויך, און דאס איז געגאנען אין די גאטע אין די רישטאקס. אזוי אז די היגיען איז געווען, די היגיענע איז געווען נישט, ס'איז געווען די טובערקולאזיס איז געווען א זייער אסאך, אין די אלע דאס דא אין די הייזער ווי ס'איז געווען דריי פיר שטאקעדיגע הייזער אין די געגנטער, איז אויפן יעדן שטאק פון די הייזער, on every floor איז געווען געווען אויפגעשריבן און עס איז געווען א א spluwaczka אין פויליש ווי מען אז ווען ס'איז געווען די אנשטעקיג ספעציעל די טובערקולאז gruźlica אז מען זאל נישט שפייען אויף די פאדלאגעס נאר אריין אין די spluwaczka געשטאנען אויפגעשריבן אין פויליש nie pluwaj na podłogę pluwaj prosto do spluwaczki, דאס הייסט אריין גלייך אין די אין דעם די שיסל וואס ווי ס'איז ספעציעל געמאכט געווען פאר די מענטשן. אזוי די ארעמקייט איז געווען, און איך האב דאס געזעהן אין טאגארן, פאר דעם איז געווען לאדזש איז געווען זייער א רעוואלוציאנערע שטאט, דער בונד איז געווען די גרעסטע פאליטישע פארטיי אין פוילן. ס'איז געווען די ציוניסטן אדער די ציוניסטישע פארטייען זענען געווען פארשידענע אנדערע. ווייל ס'איז א צייט און דער בונד איז געגאנען צו וואלן שטענדיג מיט די לינקע פאליציען, ווייל ס'איז געווען חוץ צו פארן נאך פאלעסטינא האבן זיי געהאט דעם פראגראם אויך אין אידיש און און פארבעסערן דעם וואוילשטאנד פון די ארבעטער. אזוי צו יעדע וואלן איז געווען, און ס'איז געווען א צייט, ס'איז געווען די לעצטע וואלן איז געווען אין ווארשא, איז דער בונד אין די קהילה וואלן, אין די שטאטראט וואלן האבן זיי געהאט די גרעסטע צאל קאנדידאטן וואס זענען געווארן אויסגעוועלט אין לאדזש אויך.